Od wieków wiecznych wszystkim wiadomo, a szczególnie starym babusiom, które o tym szeroko, a dużo opowiadają wieczorem przy kominie, gdy się na nim drewka jasno palą i wesoło potrzaskują, że nocą świętego Jana, która najkrótszą jest w całym roku, kwitnie paproć. A kto jej kwiatuszek znajdzie, ten wielkie na ziemi szczęście mieć będzie. Noc ta jest tylko jedna w roku, a taka niezmiernie krótka i paproć w każdym lesie tylko jedna zakwita, a to w takim zakątku, tak ukryta, że nadzwyczajnego szczęścia trzeba, aby na nią trafić. Mówią, że droga do kwiatu bardzo jest trudna i niebezpieczna, że tam różne strachy przeszkadzają, bronią, nie dopuszczają i nadzwyczajnej odwagi potrzeba, aby zdobyć ten kwiat. Tak bardzo trudno dojść do tego kwiatuszka i ułapić go, że mało kto go oglądał. Wiadomo także, iż tylko młody może tego kwiatu dostać i to rękami czystymi. Stary człowiek choćby nań trafił, to mu się w palcach w próchno rozsypie. Tak ludzie bają, a w każdej baśni jest ziarenko prawdy. Pewnego czasu był sobie chłopak, któremu na imię było Jacuś, a we wsi przezywali go ciekawym, że zawsze szperał, szukał, słuchał, a co było najtrudniej dostać, on się najgoręcej do tego garnął. Taką miał już naturę. Stara Niemczycha, baba okrutnie rozumna, która po świecie bywała i znała wszystko, poczęła powiadać o tym kwiecie paproci. Rozpowiadała tak, jakby go sama w żywe oczy widziała, choć po jej łachmanach szczęścia nie było znać. Gdy skończyła, Jacuś powiedział sobie: niech się dzieje, co chce, a ja kwiatu tego muszę dostać. Tuż pod wioską, w której stała chata rodzicieli Jacusia, był niedaleko las i pod nim właśnie obchodzono sobótki. Nadeszła ta noc, której on tak wyglądał. Ze wsi cała młodzież się wysypała, ognie palić, skakać i śpiewać i zabawiać się. Jacuś się umył czysto, wdział koszulinę białą, pasik czerwony nowy, łapcie lipowe nienoszone, czapeczkę z pawiem piórkiem i jak tylko pora nadeszła, a mrok zapadł, szmyrgnął do lasu. Las stał czarny, głuchy, a nad nim noc ciemna. Znał Jacuś dobrze drogę w głąb lasu po dniu, jaką ona bywała w powszedni czas. Teraz, gdy się zapuścił w głąb, osobliwa rzecz. Nie mógł ani wiadomej drogi znaleźć, ani drzew rozpoznać. Wszystko było jakieś inne. Pnie drzew zrobiły się ogromnie grube, powalone na ziemi. Kłody powyrastały tak, że ani ich obejść, ani przez nie przeleść. Krzaki się znalazły gęste, a kolące, jakich tu nigdy nie bywało. Pokrzywy piekły, osty kąsały. Ciemno choć oko wykol, a wśród tych mroków gęstych coraz to zaświeci para oczu jakichś i patrzą na niego, jakby go zjeść chciały. Jacuś się ich nie uląkł. Wiedział, że one go tylko nastraszyć chciały i pomrukiwał, że to strachy na lachy. Dotarł do moczarów, gdzie niegdzie kępiny wystają, więc on z kępy na kępę, aż dostał się na drugą stronę. Patrzy za siebie, a kępiny wyglądają, jakby ludzkie głowy z błota i śmieją się. Dalej już szło mu łatwiej, tylko tak zbłądził, że gdyby mu przyszło powiedzieć, którędy nazad do wsi, już nie umiałby rozpoznać, w którą stronę. Wtem patrzy, przed nim ogromny kwiat paproci, ale taki jak dąb najstarszy, a na jednym liściu jego u spodu świeci, jak gdyby brylant kwiatuszek jak przylepiony. 5 w nim listków złotych, w środku zaś oko śmiejące się, a tak obracające ciągle jak młynickie koło. Jacusiowi serce uderzyło, rękę wyciągnął i już miał pochwycić kwiat, gdy nie wiedzieć skąd, jak kogut zapiął.
kwiatek otworzył wielkie oko, błysnął i zgasł. Śmiechy tylko dało się słyszeć dookoła, ale czy to liście szemrały tak? Czy się coś śmiało? Czy żaby skrzeczały? Tego Jacuś rozpoznać nie mógł, bo mu się w głowie zawieruszyło, zaszumiało, nogi jakby kto podciął i zwalił się na ziemię. Potem już nie wiedział, co się z nim stało, aż się znalazł w chacie na pościeli. A matka, płacząc, mówiła mu, że szukając go po lesie nad ranem, półżywego znalazła. Jacuś sobie teraz wszystko przypomniał dobrze, ale do niczego się nie przyznał. Wstyd mu było. Powiedział sobie tylko, że na tem nie koniec. Przyjdzie drugi święty Jan. Zobaczymy. Przez cały rok tylko o tem dumał, ale nikomu nic nie mówił. Znowu tedy umył się czysto, koszulę włożył białą, pasik czerwony, łapcie lipowe nienoszone. I gdy drudzy do ogniw szli, on w las. Myślał, że znowu mu przyjdzie się przedzierać jak pierwszym razem. Ale ten sam las i taż sama droga zrobiła się zupełnie inną. Wysmukłe sosny i dęby stały porozstawiane szeroko na gołym polu. Pomiędzy nimi paproci stało różnej, małej, dużej, ale kwiatu na żadnej. Szumiało w niej jak na morzu, a w szumie niby śmiech słychać było, niby jęk i płacze. Na ostatek patrzy, świeci z dala ten sam kwiatek. 5 listków złotych dokoła, a w pośrodku oko obraca się jak młyn. Jacuś podbiegł, rękę wyciągnął, znikło widzenie. Ale już teraz nie padł, tylko siadł na kamieniu. Z początku na łzy mu się zbierało. Potem gniew w sercu poczuł i zburzyło się w nim wszystko. Do 3 razy sztuka! Zawołał z gniewem. A że zmęczonym się czuł, położył się między kamienie na mchu i zasnął. Ledwie oczy zmrużył, gdy mu się marzyć poczęło. Patrzy, stoi przed nim kwiatek o listkach 5, z oczkiem pośrodku i śmieje się. A co? Masz już dosyć? Mówi do niego. Będziesz ty mnie prześladował? Nie, nie ma mowy. Na tym nie koniec. Będę cię miał. Jeden listek kwiatka przedłużył się jak języczek i Jacusiowi się wydało, jakby mu na przekorę się pokazał. Potem znikło wszystko i spał snem twardym do rana. Gdy się obudził, znalazł się w znajomym miejscu na skraju lasu, niedaleko od wioski. I sam nie wiedział już, czy to, co wczoraj było, snem miał zwać, czy jawą. Powróciwszy do chaty, zmęczonym się tylko czuł tak, że położył się i matuś mówiła mu, że wyglądał jak z krzyża zdjęty. Przez cały rok, nic nie mówiąc nikomu, myślał ciągle, jakby tego dokazać, żeby kwiatu dostać. Wieczorem znowu koszulę wdział białą, pasik czerwony, kapcie nienoszone i choć go matka nie puszczała, jak tylko ściemiało, pobiegł do lasu. Stała się znowu inna rzecz. Las był taki jak zawsze, nic się już w nim nie mieniło. Ale lżej mu było wiadomymi ścieżkami dostać się daleko, daleko w gąszcze, gdzie pamiętał dobrze, że paprocie rosły. Znalazł je na miejscu i nóż w nich grzebać, ale kwiatu nigdzie ani śladu. Już miał Jacuś z rozpaczy porzucić daremne szukanie, gdy tuż pod nogami zobaczył kwiatek. 5 listków miał złotych, a w środku oko świecące. Wyciągnął rękę i pochwycił go. Zapiekło go jak ogniem, ale nie rzucił, trzymał mocno. Kwiat w oczach rosnąć mu poczynał, a taką jasność miał, że Jacuś musiał powieki przymknąć, bo go oślepiała. Wcisnął go zaraz za pazuchę, pod lewą ręką na serce. Wtem głos się odezwał do niego. Wziąłeś mnie. Szczęście to twoje, ale pamiętaj o tym, że kto mnie ma, ten wszystko może, co chce. Tylko z nikim i nigdy swoim szczęściem dzielić mu się nie wolno.
Jacusiowi tak się w głowie z wielkiej radości zaćmiło, że niewiele na ten głos zważał. A co mi tam? Rzekł w duchu. Byle mnie na świecie dobrze było. Poczuł zaraz, że mu ów kwiat do ciała przylgnął. Przyrósł i w sercu zapuścił korzonki. Ucieszył się z tego bardzo, bo się nie obawiał, aby uciekł albo mu go odebrano. Z czapeczką na bakier, podśpiewując, powracał nazad. Z głową podniesioną stąpał i tylko roiło, czego się ma żądać. Zachciało mu się naprzód pałacu, wioski ogromnej, służby licznej. Spojrzawszy sam na siebie, poznać się nie mógł. Ubrany był w szaty z najprzedniejszej przędzy. Buty miał na nogach ze złotymi podkówkami. Stał powóz, koni białych 6 w chomontach pozłocistych, służba w galonach, kamerdyner rękę mu podał, kłaniając się, wsadził do karety i wio. Jacuś nie wątpił, że do pałacu go wiozą. Jakoż tak się stało. W mgnieniu oka powóz był u ganku, na którym służba liczna czekała. Tylko ani znajomego nikogo, ani przyjaciela, twarze wszystkie nieznane. Miał za to na co patrzeć. Co tu był za przepych i jaki dostatek, tylko ptasiego mleka brakło. No, będziesz teraz używał, mówił Jacuś i opatrzywszy kąty wszystkie, naprzód poszedł do łóżka, bo go sen brał po tej nocy. Usnął. Obudził się, gdy mu się strasznie jeść zachciało. Stół był zastawiony, gotowy i taki osobliwy, że co Jacuś pomyślał, to mu się na półmisku zsunęło samo. I jak spał bardzo długo, tak teraz począwszy jeść, popijać, nie przestał i sam stracił smak do jadła. Szedł potem do ogrodu. Wkoło otaczał go świat zupełnie mu obcy, inny, wspaniały, ale nie swój. Jakoś mu zaczynało być markotno. Na zawołanie jednak, gdy się ludzie zbiegać zaczęli, a kłaniać mu niziutko, prawić mu takie słodycze, że po nich tylko się było oblizywać. Jacuś o wsi rodzinnej, o chacie i rodzicach zapomniał. Nazajutrz zaprowadzono go na żądanie do skarbca, gdzie stosami leżało złoto, srebro, diamenty. Pomyślał sobie Jacuś, miły Boże, gdybym to ja mógł garść jedną albo drugą, posłać ojcu i matusi, braciom i siostrom, żeby sobie pola przykupili albo chudoby. Ale wiedział o tem, że jego szczęście takie było, iż mu się z nikim dzielić niem nie godziło, bo zaraz by wszystko przepadło. Mój miły Boże, rzekł sobie w duchu, co ja mam się o kogo troszczyć albo koniecznie pomagać? Czy to oni rozumu i rąk nie mają? Niechaj każdy sobie idzie i szuka kwiatu. I tak żył sobie Jacuś dalej, wymyślając coraz to co nowego na zabawę. Upłynął tak rok i drugi, wszystko miał, czego dusza zapragnęła, a szczęście to mu się wydawało czasem tak głupie, że mu życie brzydło. Najwięcej go teraz gnębiła tęsknota do wioski swojej, do chaty i rodziców, żeby ich choć zobaczyć, choć dowiedzieć się, co się tam z nimi dzieje. Matkę kochał bardzo, a jak ją wspominał, serce mu się ściskało. Jednego dnia zebrało mu się na odwagę wielką i siadłszy do powozu pomyślał, aby się znaleźć we wsi przed chatą rodziców. Natychmiast konie ruszyły, leciały jak wiatr i zatrzymały się przed znanym mu dobrze podwórkiem. Jacusiowi łzy z oczu poleciały. Wszystko to było takie, jakie porzucił przed kilkoma laty, ale postarzałe. Po tych wspaniałościach, do których nawykł, jeszcze mu się nędzniejszym wydawało. Z chaty wyłoniła się stara, przygarbiona niewiasta w zasmolonej koszuli, z obawą spoglądając na powóz, który się przed chatą zatrzymał. Jacuś postąpił ku chacie. W progu stała matka, wlepiając w niego oczy, ale i ta nie zdawała się w nim swojego rodzonego domyślać. Jacusiowi serce biło wzruszeniem wielkim. Matuś, zawołał. Toć to ja, wasz Jacek. Na głos ten drgnęła staruszka.
Oczy zaczerwienione od płaczu skierowała ku niemu i stała oniemiała. Potrząsnęła potem głową. Jacuś? Wolne żarty, jaśnie panie. Tamtego już na świecie nie ma. Gdyby żył, toćby przecie przez lat tyle do biednych rodziców się zgłosił, a gdyby jak wy we wszystko opływał, z głodu nie dałby umrzeć. Zasmucił się mocno Jacuś. Oczy spuścił. Kieszenie miał pełniutkie złota, ale co ręką sięgnął, żeby garść jego rzucić w fartuch matce, to strach go brał wszystko razem utracić. I stał tak, pokorzony, zawstydzony, a starucha na niego spoglądała. Odwrócił się od starej matki, nie mówiąc słowa. Siadł do powozu i kazał jechać na powrót do raju. Słowa starej matki, że nie ma szczęścia dla człowieka, jeśli się nim dzielić nie może, brzmiały w uszach jak przekleństwo. Przez cały rok w sercu jakby kamień dźwigał. Nie mógł w końcu wytrzymać. Po roku znów pojechał do wsi swojej i chaty, ale stara matka nie wyszła. W progu pokazał się w koszulinie najmłodszy brat jego Maciek. A Matuś gdzie? Zapytał. Chorzy leżą, rzekł malec zdychając. A tatuś? Na mogiłach. Wszedł Jacuś do chaty. Stara matka stękając leżała w kątku na łóżku. Podszedł do niej Jacuś. Popatrzył nań. Nie poznała. Mówić jej było trudno, a on o nic pytać nie śmiał. Serce mu się krajało. Już sięgnął do kieszeni, aby złotem sypnąć na ławę, ale dłoń mu się ścisnęła. Strach go paskudny ogarnął, że własne szczęście utraci. Niegodziwy Jacuś począł mędrkować. Starej już się niewiele na świecie należy, a ja młody. Ona się długo męczyć nie będzie, a przede mną życie, świat, panowanie. I wyrwał się z chaty do powozu, a potem do pałacu, ale przybywszy tu, zamknął się i płakał. Pod żelaznym pancerzem na piersiach, który włożył na nie kwiat paproci, budziło się sumienie i gryzło mu wewnątrz serce. W uszach mu brzmiało: nie ma szczęścia dla człowieka, jeśli się nim z drugimi podzielić nie może. Rok upłynął, a Jacuś wysekł jak szczapa, wyżółkł jak wosk. I w tym swoim dostatku i szczęściu męczył się nie do zniesienia. W końcu po jednej nocy bezsennej, nakładszy złota w kieszeni, kazał się wieźć do chaty. Miał to postanowienie, choćby wszystko stracił, a matkę i rodzeństwo poratować. Stanęły konie przed chatą. Wszystko tu było jak przedtem. Jacuś pobiegł do drzwi, stały kołkiem podparte. Zajrzał przez okno, chata była pusta. Wtem żebrak stojący u płotu wołać nań zaczął. – A czego tam szukacie, jaśnie panie? Chata wszystko pomarło z biedy, z głodu i choroby. Jacuś jakby skamieniały. – Z mojej winy zginęli oni – rzekł w duchu. – Niechże i ja ginę. Ledwie to rzekł, gdy ziemia się otworzyła i zniknął. A z nim ów nieszczęsny kwiat paproci, którego dziś już próżno szukać po świecie.